sharing all that I do. But if I lose it all, I am left with nothing. But if I have the Lord, I know I'll make it through. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for
happiness. But if you've looked very long, then you know it can be found. Until you find the Lord and you know the power of His Spirit, He'll be your reason to live, and He'll never let you down. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. See, there's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. Jesus, the only reason I live, and oh, what a reason. See, there's nothing
se hawa. Mau ipe. Ke tau lotu whatapui e tau holo te kafkoni. Apata mai o mawhawhitai whamalo ke te koe. Ko ia ko ofa. Tai whiwhiri manako e awhiona. Holo te ke te koe dai ngai whetuna e tonde more mamu ui a koni. Ka koe ofa awhiona o ke anga o whahoki moi mai ki matauri i he aho koni tamai. Holo te koe whamalo ke te koe ko ia koe ngahi tapako tapena ma fo mai e eki. Eke o kulotat ke te koe ko ia eke sapateni eke o makehe. Paka sapateni eke mahu mamanatua eke ai sapate tamai e aho koni. Eke o kulotat ke te koe whamalo ke te koe ko ia koe ngahi tamai ko tape i he malmare whale koni. Eke tape kina koe eke ai ngahi tamai ko tape eke he whana house eke. Malotat ke te koe mau heni me mawhaiwhi kau tape kina eke mau tolu e kai ngalotu eke. Eke malotat ke te koe eke whatakoe mau Holote vako ni, makori ke te koe ho toko ni ki, toko ni mai kate te mau tolu, tuke mau hu ke te koe, ko ia wofe taimi ki te haere me ai. Ia hare rei lang whawhitai whamalo, ngā patak tokanga e whawhakat peia, ke whateunga ki pia whentuko tape wawhai kuna sukas mo whamu. Amen. Ia se awa? Mai pe? Tumua tatari ai Ko taha ko tape, taha te whito ki he tatari ma ki hene whaiwhekau. Ko ia na e lawat ki tonga pāku tau i hene ai ki he wafkoni. Tarari reko e tō wāo pēwho ki ho hoa. Na mo lawat ki tonga ko ia koe ki mewha eki o toko wā. Mau tatari reko e, welcome back. Pea tatari hene ko ia ko whaiwhekau huni tau i hene wafkoni. Pea tatari hene ai ngahi kau tangata eki ko toa pe i he whawhini, pe he whoki ka whine eki. Pea ku make he whoki a sabat ka niko sabat hene ai ngahi tamai. Happy Father's Day kia ngotoru ngahi tangata eki. Ko ia nei, ko tui pung matawhiwhia pe kau tangata eki nei ai nau breakfast he pungpongo ni. Pea ko tui nei wate whanau e ngahi breakfast lele pia awai tape ki nang moto eki i he hoa ni kore ke kau ta mea ke tai maha fo hiwa ke katana ke tau ngahi mea wha tau wahe ngofulu Responding ke ne lotu ko ia ko tau vai fulu mo tau me alfa.
Hallelujah. Ngai tamai ku. Ngai na fu over ngai. Presente ki de matua. Hallelujah. Papeta ki. Ko tu ku tau hao melot fatata. Ke tau talitari alau Maria ke tau feo imoia. Hallelujah. Kau te kei ki tau hokat kai, o kei pe ki foi ves for fola taha. Ko wha amo ke unun mai moia. Ke whama mao kei tau tokanga. Mune tataki tau tolu. Ke te teo ke tau feo imoia e ki kosi sukarasi ko ono lau Maria. Hallelujah. Te sa me pa vesi ono wafitu pe. Ko kore mea siawa mea petaha. O ia pe te kumi ki ai. Ke una foi whale o siawa. Ki he akotoa o e kumowi. Ke siofi ai whaafo ofa o e ki. Mwhalala loto i hono palasi. Hallelujah. Ko tui kainga puru. Tau pe ke lo tu kapu na fo tau tanga mea ke e tala mai fola oku fahau ta toluia ke nga fitu ka ku tuka pelo to ngesi sino pe ku no fo ni. Hallelujah. He tala mai ku hanga mau pe ata mai o tataki tau tolu ke nga hime au tau sio ke ai ngai mea ta foka kau kai ngai mea no foka ta loto ak ta mai fola ka pate ta no foka ne fola e hoko ia ko ngai mahalo ke ti tau tolo e hoko ia ko mea ta moyaki pa ko mea ke ta foka kau ki ai pa ko mea ke ta no foki ka upal parema e ko sistema mamani ta no fiai. Uni hake taki popula e ki tau tolo. Hallelujah. Kaptamai he same te vita. O kune kore hamea petaha me siowa. Hamea petaha. Kako ne folofola e tau nofo ke e tau tokanga. Pani hangat ave tau mahalo. Tuku mau e tau loto. O ke tau sia tau ka ngai fitu. Pia tau he mai pe tau tolu ai tokua ko lelei mo fafo fa mi ai. Ngale tau tolu. O ke me e mo ui. Ngata mo uni ka ke fitu to lelei ange. Hallelujah. Praise the Lord. Te ke foki ke uno fanga te u ko ki wes be aku ha mai ki tataka ki tau tokanga mo ta flofola te ke ngato ke ti mo se pi ke tau maki foi hiva fe ta ke tau fe ai tau haka ko ya penia ke tau fe ga me ke mo fe ai mo fe fare so ta mai sa mo te vita o ku ilo te vita ia e toi ta mu o to ta ai ne fai wes pi to ke ya ka to ta e na ne wes pi pe pe lere mo hiva hange ngari mare ke sio tangataka ke ka ama te vita ke fofonga ma sio ma hoifua ke ne taulunga pe hiva pe game ke ne fai ke lang ia pe e ko sio kala. Hallelujah. Kole ka iwa hiva pe feta. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. May I just rise to your feet, church? Greet each other, hug each other.
Hallelujah. Lotonga mo fama ma o ke fofonga toa. Kole ke timu sipi. Ke liliu mai ta hiva. Hallelujah, malo iki. Glory mo fafta ke te ko. Malo sistu ofa. Malo iki to koni. Mo we kona no be o tua ko ya ko. Mo lava mea ko tape mo mama ta fa fa fa. Ko ya ko peki.
sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I've found. Was blind, but now I see. Lo tonga pe o mu me fikilalo. Ta hoko tu ke o wa Sacramento. Te ulawa te pe ki vese taha koe ni. Tau whamamao kia i lolo tonga tau mao e o wau e Sacramento. Ka kapau te ke lava atu ki api o lau me vese uruaki ke vese ona ta fitu ke lava. Mau inga lelei e lea na uhinga e lea sisu. Vahe taha tolu, sione vahe taha tolu. Te ulawa te pe vese uruaki. Pea i he ki whai ai kātoanga o e lakātu. Na ilo si ko hoko no aho ke alua ia me he mamani ki he tamai. Pena e ofa ia ka te nau tolu. Na e ana o ku i he mamani. Pea ofa pe ia ki ai. Oa o ke ngataanga. Tau iloi pe tau lave ko toa pe. Ai whekau a sisu, whekau aki mo e o wau o lakatu. Amen? Mo whai eni, kai o lewa ki to whakmai. Amen? Ka ki mua ai, i he tohi a sione, ke heia mamatiu maa ke moluki. Te ke mau e koe ai, koe o wau, na e toa ai e lea sisu ko nau katoanga lakatu. Ke he sione. Ki mua he whai e kātoanga la kātū, tala mai e sione. I loi e sisu, ko hoko no taimi, ke whoki ai ke tamai. Te ke lau e tau tohi tapu, tau tau whitu ke kosperie, e wha. Ko hoko ngai mea pa nau hanga o whikaua nau hanga whamalohi a sisu, pite nau whakaekeka sisu, patalangi. Tonu ke whai e, tangi sisu. My time is not yet. Taimi kotoa pe ko tangi sisu, teke hoko sia hok taimi. Now, his time is up. Talamai, i he tau ririu whakatonga. Pena e ofa pe ia, kia ki nau tolu ko ana i mamani, pe ofa ia ki ai, o au ke ngataanga. Koutui ka pate ke lau, ai NIV, o kupehe he whoikonga koia, pe ofa pe ia au ke ngataanga tang. He showed them his love, the full extent of his love. Jesus showed them the full, to his own, he showed them the full extent of his love. What is the full extent of his love? Lolotonga koe a kātoanga koe ni, e lakātu. Nai tu a sisu me honu. Tau tu anga talamai na ne to'o hono, kote ki tu au tu ke ta whaki. Ne to'o mai tau veri o hai hono nolo. Pe ne to'o mai i he tau rea whakatonga koe kumete. Pe ko ai anga vai, pe ane linki ai vai, pe ane show them the full extent of his love. Serve them until the end. Ane fufulu e va e ka wakonga. Osko ia pe haa si sua taut ki lalo. Pantalangi nau tolu. O kumo ui au koe takimua. O kumo ui au koe eiki. Pea koe moni a ko au ia. Ka kou fufulu ho mou vae, koe whakatata ia ke mou whai. Osko ia pane talangi, mou fe toutou fe fufulu aki ho mou vae.
Ko pizza o loto sisu ke ni whakahang. Ko amana ki pe ko hoa pe fia me heni. Ko pe kia sisu e kolosi. Ka ko pizza na ne fia mau ni ka wakonga. Can you serve each other? Can you serve each other? Mo whakatongai. Ko lolo tonga ko ne fufulu e sisu. Ai vai ka wakonga. O kuia ia pita. Ka atoa e ka wakonga. Pea mo tama na e ui ko siu tasi. Ko ia na ne lavakia sisu. Ka mu whakaukau. Ko e otua o ngahi otua. Ko e otua na ne whakatupua mamani. Pea mo hevani. Ko e otua na ne ngahi ko e moau. Bend down his knees in front of Judas and wash him. Tu lolo e otua. Na ne ilo pe ko siutas. Kilo bana ko au, na ufika siutas, huki tu aal ka fai mau kaya mauta. No, ilo pe sisu te ne lavaki i. Kuone os lavaki i hene whakatatau mi he. And yet Jesus bent down and washed his feet too. Kai ke fuoloa me hene ku tinai e pita. Tua tolu a sisu. And yet Jesus bent down and washed his feet too. Talamai ko toenga ka wakonga na nau hola ko toa tu ke besio. Na ilo sisu kana nike. Hina ni fie mau ele so ni ko ni ke tau tolu. Father's house, even your enemy, even the one who hate you, even the one who talk about you, serve them. Amen. Pakabau te talamai kai te lava. Te talate au ke sayang e koia sisu. Ka pau ko tu lolo ai o tua o langi mo mamani na ni whakatupu ki tau tolu. Ke fufulu e va o kaua i pem hono whiri. Ko ni kore ia. Father's house. Ke mu whai e mea tatau. Te tau lava o whai e mea tatau. Ko tāma e sisu e sipinga. Ke tau lava o serve. Ko e huinga e ne hanga o fufulu na uva e ko ne whaha i ki ai. Ko awen ko e tui. Ko awen ko e eiki mo i taki mua o muulau. Pea ko e mo on. Pea ka pau ko hau e eiki mo i taki mua o fufulu e va. O e ne kaua konga o kaua ia ki nau tonu na nau lavaki ia. O kai ke te hata to tonu ke ta pea. O kai ke sa ia au ia ai. Ko fe serve pe ia e au kaku. Na e talamai e ia ko pehe mo pehe. Ko fe serve. No. No. Ko ia ko naki a sisu ia, no. Ta tau ai bebe ko hai. Serve them. Ko i uhinga ia ke tau fe fufulu ake tau fe serve ake. Te ki lau au ke veston ta fidu tala mai monu ia ki nau tolong na whai. Ko mou iloi. Pea ko mea pango ia ko tala atu ka ki mou tolu e ahon ki mou iloi. Ai serve ho mou enemy. Kau ku iai e tāpua ki ai o tua. Vese ono tafitu, ko ki nau tolu. O ku mou monu ia i ho mou ilo ai ngahi me ani. O ka pau te mou whai ki ai. There's a blessing in serving your enemy and your brother and your sister together. Amen? So, kore ke kau hiva. Ka hiva ki he tau... Ka kore ange ki nau tolu na e asiatu he tau polo kalamari, mo mātu foto whātu he tau. Nga po stalat beka ki mo tolu ka taimi te tau aroi ki he ako, sisu he mo nga, very hard. Whainga taa au pito. The blood Te au kau mo foi tutuni ko ni he tutuni whainga taa. Father's house ka pau ko kalistiane ko ka pau ko mui ko ka. Mana tu ko ne talanoa ko ni, ko ne talanoa ki ne kau a konga. Ko hai a konga ko kau mui o kalaisi. Hangepe ene mahuinga mo ene aonga kia ki nau tolu na mamata tonu kia sisu.
Mo ki tau tolu tau hui ki tau tolu ngai aoni. Ko kau kristiani. Ko kau mui mui o sisu. Amore more. Tuku mua ho loto ka fai fina ngalo o tua. Ser. Tauhi. Ki o toko wa. Whakawai vai ko he ao o toko wa. Tuku ke anga malu he ao o toko wa. To the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from there. Its power, the blood, for it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Gives me strength from day to day. It will never lose its power. Patamai. Ue loto honga ia ia te mautol. Koe uhi, koe fie tuku lalo ai afion. Pia liho moui ki lalo, ke tā mai ai si pinga ke mau mui mui ai. Pia ke mau whakamanatu. He taimi ko toa pēku mau wau mai ai ki he o wau koe ni. Ai mpaki paki o sino. Whakataipe ki ai ai mau kui ho mau ni ma. Pia mo hukua ho tata a maongo o ngā. Whakatau ki ai e waine o ku mau mau. Koe mau lotu eiki ka mau ka mau ai maa koe taipe ho sino. Mau moe waine koe taipe ho tataa. Ke tuku ia I loto ia te mau tolu. Ke mau manatua, ke tautou whai mau pē katoanga laka tu. Kai oa le wape kua ke toi whoki mai. Tāpoi kina whakataha ki mau tolu whara siaus. Me whai whekau au ke sisita. E huafa pe o sisu klaisko aluka ko mau whakamoi. Tau mau whakataha e maa pe moe waine. Amen. Malo sisu. I'd just like to invite our youth to, this is your moment for your youth item. Amen.
Ki mua ke whakahoko atu e ski te whanau. O ku mautomu atu ko hawhawhetai mo whamalo ke tamai he mani. Ko uiha ko e aho whakakoloa koe ni. We give thanks and honor and glory to our Heavenly Father for this lovely day that He's gathered us all here today to witness the youth, but also all the fathers in Father's House. We just want to say Happy Father's Day. We know all the sacrifices that you guys have done, not only for the church, but each of our families. We're only here because of His love and sacrifice. Talamonu atu ki he ngahi tamai kotoa pe, ki he senior pastor, pe foki ke tokoni whaiwhekau, pe foki ke he poate, whanga, mo si ngahi whae kotoa pe. O whape ke mo mau ha sapate tamai fia, mo whaonu ke lesi ia, ko ia pe malo, o whato.
le leia o tua. Mawai pe. Hallelujah. Ai ke te to ose tau lere ane nai. Ko lere I he pue. Kai ko lere pe ahoni. Pau ke hoko te foi lere ko ia. Hallelujah. Ko tau program hoko ko tau testimony. Pau ko toko whao na whakahoko e testimony ko ia. Ko toko taha uraki ko Vili Hefa. E laki fufua whahoka te tau testimony. Pa hoko pe ko ia peniola aha fono. Pe mo toko hoko mai leva. Vili, ko pepe vili o smua mai koe muan hen. O ai ke mo te tarika ko. Gloria Jehová. Mawai be. Tami fangata. Mawai be. Fefe fenga mari ko mau kai. Ono mai mo hiva sa me pe. Bakai ko no lerei pa mono fa fe mari ano fa ta kai ngai fe fo fan. Fefe ke tata to ta fa ke ta ngai. O fe fo fan ta no fo. Ki mo ke fa ta to ko tomo tu kwa whakatap whakatap make ki o tua ua whio tau loto lotonga tapu ki he whawhikau pa peke no hoa tokon whawhikau peke no hoa pa peke singa I hata kilotu ko toa pe I kai whangalo ai tari whiwhia singa I hoi fua pa peke ngahi taurekareka ko toa pe pa peke ki he youth si whanau kai ngatai o ate whatamake ke te tinga nau tolu ko tau pe no mamata mai he laivi pa pe ke ope ko hau ke hau ni kai ke uha au ke o malanga ko hau pata la loto pe ke whai ki vai ke tau mua ki vai kai ke pe ke o te whaloloa koi kuia e ngā e si kau whaiwhikau hau hok tua tēnā hau na tome mea makehangi ya kita lo to ta vai I he mahu inga lotu ya ki fai kita lo to ko ki mo ke fai ki ta lo to ko to mo tuku lak fa hai to kuingwa ko vili muri o la pa halatu ya ko ku tangata iki ko te vitalatu pege ku fina iki ko le renga la tu pe ko e taha e whanau e pusaki mau tokono pa ko ko e pusaki e whanau mo mea I ko to pe whewhikau vili hefa pa pe ki a sinti ko e taulu me KCE o ala ke au ki he fulahi ko ni ko e ohi na ua e au o wa umai ki hatunga pehen pe ko whapapalahi ke tingi nau neongo pung na mamata mai lai vika o maa o whalahi ke tingi nau pe hokatu ki vai he wanota hano lava tai ki whamalosino whanau no ta noa nai ki foto fasino na hoko ke te au mo mea I ko toa pe whangawatapu ko e ngutu pure pe time lahi na e whiau mai mo wini mo e mahaki ko ni pe a whangata ia lahi au pito whanonga mai lava e whamalosino kei lere pe pako ku hao tanguto he ki lalo a kau pako kai ke toi lava ke whiwhenga manawa whiwhenga ke lava manawa kai ke toi lava ke whahamea kui ke lava o tokoto loloa pe lava foi mapelu foi ngaloku pe whangawhatapu pe mau heke ke telefone toko taha ni taha e mako vai ngapa ko e foi plisko mina e tolu pe fai whinga ke kia ha tari mai ai ko whinga mai ke ko mātua pe osi ko e mea pa ko tangotu au ke te ilo puha me ke fai pe ke fau ki lotu fai ki lotu osi ki lotu te pe ke mai nonga mo fe mari o vare pe ku mau e tamai ko ku tamai abiliefa pa bega sinti pana no ta noa ne mohau ki fare mahaki pe ama alat fare mahaki
Tama he toke tākau ke tokoto, whenga ke tokoto. Pea mai whai a kau, mai mo ngahi vai. Whai hono wholo, alupo lava ha whaua, kai peke maha whi maari. Kai ke maha nonga, kei wheta kai pe, whiwhenga peke maha nama. Pea lolotonga pe ku whiwhenga o e mana waka ne tangut pe kwa e turiki, sinti. Nahanga e whae ko nio pore ilahi ku moui, nane pe maga te au. Kui ke whae tā lotu. Pea lotonga pe ma lotu, mana minit pe ta. Kua ngoi ka te au hau e nonga, hae whakawhia maari, osipuka e pao mohi. Paka huinga koe ki tānu aga e mahuinga mea koe lotu. Pea teria na usiat ke ata. O pehe ki keike maa ha paua he lotu. O maa e paua he lotu. Ka koe, tipen pe mea koe. Pea toto mai e ki wholofola ku ke whaoskia ki tā loto pehe. I e tohi a Matiu, wahe no fitu, paka vese no fitu ke walo pehe. Kore, pe e whaki ke te ki mou tolu. Kumi, pe te mou ilo, tuki, pe to oia ke te ki mou tolu. He ko ia ko tau peo ku kore, o ku ne mao. Pe ko ia o ku ne kumi, o ku ne ilo. Pe ko ia o ku tuki, e to oia ke te ia. Mao whalai te ke te ki mou tolu, ko ki pore peo i mo ki whalai. Lebreo malanga te. Whaftaike iki. Amen. Te whauku tāroto, tuke u hohoko taipe he ngai talwhatapu ko mua ki a te au. Ke tuke u tāroto ke whamoui e utua ko ni whake ku moui. O ia ngā utau ke iki. Ko ki ngoa ko peniola siata. Ko si rel me pe me wawa. Si hao whai whenga ke whamiri. Ko nofo pe ku angkol ko stareki. Whau tāroto ke whamui tangata e ki ko whai ke moui. Ke ki ngalo e te awe aho koni. Ka e ao nima sanuare e tauni. E ala mai e ki o ni whamui haki au me mate. Ka ko whawhetai ke eiki. Ko ni os maakai moui. Ka koe toi pe niau mo kuwhiri. Pe te mui ki ai. Niongo. Hu mau pe whiri e aho kotoa pe. Vai e moui ke tau ke eiki kau whai whenga. Ke mo ki ngā wholofola o tō mai. Tā me tolu wha. Vese no walu. Mo kamata wakai ulere ya siowa. Munu ia ka koe tangata. O wharara ki ai. Koe niongo ku tau mohumu e mo ui. Kau whieba ope ki tau ki piki peke eiki. Kore pe mo wha rotolahi. Mo popo waki. O me whalau maarieki. Mo ui ke keiki. Tafu peke maa whana i tau ke eiki. Whaseo peu ki tāloto. Ate ki talamonu sapai tamai. Ate mutoru ngai tamai ko tāpe. Mau ha sapai tamai. Koe pe maro. Hallelujah. Ko tau programa hokopo, e ai ki whai video ai Sunday School, pa moe youth, ke tere kere ke ngai tamai. Ko e tala loto ulu aki, ko e tala mai, ko e whamo ui. Tala to whikaua, ko e whamo ui. Ko tala to whikaua, ai ko taha ko niu te ke maari. Pa tala inki ai, ko hao whai tala loto, pa ke tala ko toha loto. Tala, lea ke pohai whare o ke whiaru ki ai.
Ko whai rotu ke pototon ke whai. Ta me sere mai wa tolu tolu. Tala ki te ia pa ne talia ia pa ne whakaha te ngai mea mahu inga katoa peka te koe. Hallelujah. Mo pas mai. Kātaki. When you ready, Moana, kātaki when you ready, pa ke play mere whi video. Ka tau tok hoku atu. Happy Father's Day, Dad. We're grateful for your hard work, love, and everything that you do for us. We love you. Happy Father's Day. We wish all the fathers a blessed Father's Day. Happy Father's Day, Pa. Happy Father's Day, Dad. We love you. Father's Day, little Dad. I love you so much, and we miss you, and we wish you come back. Jesus, really, Jesus loves you. Ko tau program hoko ko taitala tueni Women's Department ke mo mea mai ke whakahoko atu mo ki whai aitemi. Nga mo wakai me peke ki video ko whiak me whanau, Ke whanau, lau ia sa me ko to fi aia mea sihoa. Ko ki nau tolo e ngahi ngā hau. Pa koe mat, po e hau whanga hau ia ko ngai koe ki kiwa i se o whao loto e ngā hau. Po ke tamai lewa ke whanga toa ia po ka warrior, o ngā te hui e ngai ngā hau ko ia ke tuku wangi atu ki mamani. Po ke temo na aluatu e o lea ke nau ngai whiri, o ke hambea ko hiri whia. Hallelujah. Ofat ke whanga tamai ko tau pēma maule wharani, whae ka tak mo mea mai ki moani. Hallelujah.
Amen. Happy Father's Day. Hallelujah. Whamaloa ke si whaanga whae whita kotoa pēhe he whafkoani o hiwa mai. Poko kore mō tatari mai e toko taha ki ne whahauka te tau marangako. E o ta hauwhanga vai. Taulotu. E glere yung mau to e whapetaya. Mau whamalo at sisu. Wau he mau ke mau whainga maari e. Ke mau lava mai ki he saione. Pe ke mau whainga maari e ke mau whanongo ki he whora ai a Fiona. Eiki, hahamea te mau whōatai e a koeni. Tau kau whakatamo e a Fiona. Ipo mai e lau Maria e a Fiona. Whakawaha mau ngāhi loto. Ke mau tari ai wholofola o e aho koeni. Mau lotu mo kore ngai meani o hua whachi isu. Amen. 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 Koe le soni kua whiri e whai me ai ha wahe o e a koeni. O haia i e tohi a Kolose. Pa he vesi hono taha walu ki hono ua noa. Kolose wahe taha walu. Wahe tolu pe a vesi hono taha walu ki hono ua noa. Au pehe hono whakalea. Ai kau fefine. Mo uanga nofo ki ho mo ngahi huse pāniti. Ai ana e tāu rewa ke mo whai he koe kakai lotu. Ai kau tangata. Mo ofa ki ho mo ngahi uai fi. O oua e kona ho mo loto koe kiate ki nau tolu. Vesi ono ua noa. Pe mai ai whanau. Mou talango fua, i ho mou mātu a. I he mea ko tope, he koe mea whaka ofa ia i he lotu. Koe mea whaka ofa ia i he lotu. Ora ke u whadapu pe mua ke a whioa e o tua, mafi o tau loto ngā. Whakatapu hendi ki he whaiwhekau se ne tua wāma ake, kai pehe ki hono whare. Atoa e whakatapu ki he tokon whaiwhekau mo se siare, mo hono whare. Awe whoka e whakatapu mawahe ki he whaiwhekau, ne lava mai me i Puispeini. Ke tau kau whakataha i he aho koeni. E kou atu mo e whakatapu mawahe heni ki he ngāhi tamai ko toa peo e aho koeni. Whare o e tamai, kinau tolu o mea mai, i he ope atu e whakatapu ke mo tolu. Whakatapu ki heni, ki he siasi hono kotoa. Pehe ki he aha kau ahi, atu e whakatapu mawahe ki ake mautolo e a koeni. Au ku iai ai whakatapu ki hataha pe mea mai heo pe, atu e whakatapu ki ake mautolo. I mua ke uhoko atu kou atu pea ki whamalo koeni. Whamalo heni ki he whaiwhekau siontoa wāma ake. Ko uhi koe aho koeni. Koe aho mahu inga eni. Oku malanga i whakamaman lahi.
ai sapate o ngahi tamai he akoeni. Ta koe ahonia, koe ahoia, o e kau paionia, ke nau fai, hono whakanofo o ene whorofora. A kou lau tāpua ki pe, moku ki whamiri, kei, fia mea ngāwe a kita, neongo e vai, neongo e tōnou. Atu ai whamaro la. Whamaro atu, ke ngāhi ngāu e kotoa pēa e si, ko lava, ke kau mea koe ni nei, tau kau ngāu e whakataha i he ahoni, atu ai whamaro la. Pai ke utoka ngāu ia, pe kuke lava, pe tae lava, koe tau kau he ahoni i he ne wholofora, koe mea ia o kumahu i ngā. Tau ilo i kotoa pē i he aho koeni, koe aho eni, oku whakamama whai ai, ai sāpate o e tamai. Kako omi e whakaukau koeni, oku omi e paura. I he ne tohi ki he kāinga kolose, aini ki he lesoni na aku lau. Hanga e paula taki hanga tonu ki he whamiri. Neongo ko e sāpate o e tamai, ka umahino beia ka ki tau tolu, ko e ne tamai pe kuia i e whae, mui mai ai mo e whanau. Pako hanga pe au o omi i he aho koeni ai mahuinga o e whamiri. Moni pe tamai, ka koe tamai koe kupu mahuinga e tolu i he whamiri. Kaua e tamai, whae mo e whanau. Ae nia o kulea ki ai a Paula. Ako naki a Paula. Ki he ngahi whae, mo whakaapa. Ki he tamai mo ofa. Pea ki he whanau mou tō kanga. Ke mou tō kanga. He koe whamiri. Koe mea ia o mahuinga koe foi te fitoi. Mooni e tolu koe ni koe whamiri ia. Tamai, whae whanau. I he konga ki muau lahi ngahi mea ia kuako naki ki ai a Paula. Tau tokanga ki he ngahi mea o olunga. Tau tokanga ke tukuange a mamani. Pe aku omi ai hauai o au mai ki he konga koe ni. Whakamaa popo e Paula ia e siasi o kolose ai mahuinga o e whamiri. Kou fia lava heni ki he tohi. A senesi, vahe hono uluaki pea i he vesi, hono ua fitu, mo hono ua valu. Uiai e whekau aki, ai le soni koe ni. Senesi, vahe uluaki, pea i he vesi, hono ua fitu, pea mo e ua valu. Pea noe whakatupu e he otua e tangata i he imisi o ona. Io i he imisi o e otua na ane whakatupu ia. Na ane whakatupu a kina ua ko e tangata mo e whewhine. Ko e tangata mo e whewhine. Pea noe toki iai. Mui mai ai e whanau ia ki mui. Ka koe mea mahuinga i he aho koeni. Koe kamata anga o mamani, na e whau he o tuape na ne ngahi a mamani, pe au ke aho hono ngahi ai ki taua. Pe na ne ngahi ai ni koe whamiri, tiasi mo e whare e tamai, ke tau sia pe a tau mahuinga ia na tau kamata i mamani, koe whamiri ki tau tolu. Tau toki o mai, tau e nia e uafe tupu mei ai. Ha uai he ngahi, ha a moe ngahi. Wawa ka oku tomua tuku heni. Whakamamafa heni, na e ngauhi ki tau tolu. Ai tangata mo e whewhine.
I he imeti ona. Pea kune omi ai moni koe ni. Ko ki tau tolu he kamata anga. Koe famili ki tau tolu. Koe moni o e famili ke tau fe ofa ofani. Ke tau wa ofi. Ka tau ka i api koe famili. Ka tau ka i he ni koe famili ki tau tolu i e siasi. Ka tau ka i he community o tau matakari. Koe famili ki tau tolu. Paka ma mafa heni ai aho koe ni meongo. Koe sapate ku malangai. Koe tamai. Siasi. Koe pehepe tamai kuiai e hoa, kuiai e whae. Peiai mo e whanau. Paka mea ea ku tala mai. Koe family, koe kupu whekauaki. Pe aku wā ofi au pito ai whiohi ai family. Moula vei pe, anga e tau nofo. Nofo ai tamai, mo e whae, mo e whanau. Tuonga ane, mo e tua whewhine. Taha ia ha whahinga nofo. Oku vete ngā taa. Pe au beke ha taimi. Kua more ha taha, mehe family. Koe e ongo. He koe nofo ia ai family, koe nofo ia wau. Kai ko halangai mama. Koe ni lai toki, me ate whaise kau, i he taha hono family. Ko hono tao ke te. Nāne toki me atai ki tonga. Whai e ui maa oni oni. Koe ui ai o tua maa peia mo maa oni oni. Pea hao haoa. Ka tau sia ai ki he ongo kehepe. Koe uhi koe family. Pe oku pehea e mea oku omi i he aho koe mi. Ko ki tau tolu koe family ki tau tolu. Pe oku fia maa uia ke tau wā ofi. Oku i kai koe tau toki o peo wā ofi i api. Oku omi he aho koe ni. Sa tau bebo, siasi. Tau hoko koe family. O ngo i e, ofa ki ai. Ofa aki ai, ofa whakasisu kalaisi. O kuai e ofa ia koe ofa loi. O kuai ofa ia koe ofa whakangari ngari. Tuku ia. Tau ai e ofa ai o tuana ane ngahi ki tau tolu. He koe mea eni na tau kamataki i mamani. Na tau hoko pe koe family. Koe family na tau tupu ai. O whai whanonga mai ai koe ni. Whare e tamai. Ko atu ai pou pou. Mo e whakaloto lahi ki aki mau tolu. Ki aki mau tolu. Ta tau ai pepe ko wheha wheitu o kuke ai. Lau pe koe family. Pe alu ki he shopping isi. O atu ke alu hake mea ia uesi. O toko ua egu si alu ki whe. Kai ua alu hake ia he. Alu ki whe. Ke tau hoko koe family. He na a tau ka mata i mamani i he family. Ke tau ilo. Ai mo oni o e family. Na e tākota pia i he kete ta. Kāna tau tākota i he kete moe. Ofa a sisu kalaisi. O mia e. Ako naki moe pou e ako e ni. Tuku a sisu kene humai o hoko koe tamai. Iho tau family. Moni pe. Tamai whakae mamani. Taimilahi. Kou wha kou puri whoki. Mehe ngahi wheohi anga lahi. Na e lata ki ai e mo uia. Moe mea. Pea kou wha asi atu. Alu peo a ahi. Sio atu ka tau tolu. Na mai whanga. Kau tama pena mau maheni. Tamai whewhe. Ai tangata eiki. Whewhe tamai. Ku kei mo ui peo. Ko tange, koe ku tamai pe he rangi o kei mo ui. Tau ngari whakakata foki, tākata foki. Tapai o kua. Koe tamai pe i he rangi, koe tamai whakaotua o ku kei mo ui. Koe tamai whakamamania, koe na o ku ke eke, ko uia.
Ko ia, hange koe mea nā ku lawe ki ai, koe sāpate o e tamai, ka koe asi pēa e tamai, mahino koe familia, aene o uhinga ki ai a Paula. Wea i e tamai, mo ofa. Ngāhi wha ke mou ofa, o e ta e ofa. Mo e whanau, mou whanongo, pea tui, ke ngāhi ako naki. Pea koeni, hange koe mea nā kulawe ki ai, ko ki tau tolu na e ngauhi, tau hau tau tolu ia ki mamani na tau tupu mai he whamiri. Tau ilo e mo oni o e whamiri ko e mea ia o ku wā ofi au pito. Pa oku ia ia e whakaamu o e aho koeni. Ke pehepe e tau wā ofi i he e tau whiohi. I he siasi, tau au atu ke ngāhi mea ki api, wā ofi au pito. O atu ki he mea whaka community, tau toi wā ofi ange. Ko ia ku atu ai whakalotola, mo e tala monu ki ngāhi tamai ko toa peo e koeni. Whatawange, e kau e eiki e te motoro, i he koeni. Ki mua ke whakaosi ko uhi, ko whieta o bea e whaiga maari e koeni, te rian ha ngāhi. Ha whahinga o nau whiemau, ha ngāhi lotu whiemau. Whakawhi atu ki motoro. Mo mea mai ki mua ki he orita. Tala ki he eiki ai ngāhi whiemau. Mo mea hori ki ai ho mauloto. O ia ko atai ai whakawhi ki motoro. O aha ngāhi whiemau. Mea mai ki mua. Mea mai ki heni. E whai halotu. Maa ki motoro. Marope ku ikai te ata ko kore heni ki he whaiwhikau ki a huni ene toki whakaosi mai maa ki tau tolu tau hiwa pe i he himi koeni mu mea peilalo ni mange au hongo fulu o e himi tala loto heni e punake sisu ko foaki atu e au au, whanau, koloa, mea kotoa, whakia tia ma au. Pakpehea e whakaamu o e koeni. Tau luwa kakato e tau moui, luwa e mea kotoa pe. Pea omia sisu, ke hoko koe tamai i he whamiri. Sisu ke mau ma au e ko ngahi mea kotoa. Tare niti ngahi tau, whanau, whare mo e koloa. Whakaosi, mea tae tau pe mo oni hono uke pesi aa. Oua eiki e mo moi he kosi oku ngā tanga. Maloi,
Malo sisu. Hallelujah. Io. Malo iki. Io. Malo iki. Io. Malo iki. Io. Malo sisu. Malo ik. Io. No pumawa ho fai te mau toluni pe ona hiki kai fai pe o ngata. Amen. Malo fat. Ko le pe ke hu fanga he fatap ko ni ka eta mo Sunday school ke fai mau ki fa muna mai ngahi tamai. Pa ko le at ke he ngahi tamai ko to ape I he father's house ke bo ka ta ki o lama mai ki mua. Tamai lahi mo tamai si. Really? Boy, please can you come to the front?